kardom, nanglitum aphan dak nangkehang abangke lapulo, nelitum Ove Kimi Self Help Group pensi nangchophalo nanglitum aphan, nelitum la Lakhpati Baideo a-cheque cholong longdunlo, lasi choro kepajirji pu sir atum aphan, Sir Himanta Biswa Sarma, Sir Tuliram Ronghang, Sir Numal Momin, Sir Surjya Rongphar, lapen Sir Sardelip Bey, la atum aphan nelitum kechoro pajirji pu latum nang kachinghon ajoine pen nelitum la 10,000 a-cheque abang chodengdun longlo, laso aphansi nanglitum aphan ladak anang chopha. Nanglitum. Oi, neke nelitum bang kep do seta inut abangke longdundetlo, bang nerkep an abangke nelitum chodengdun longlo. O withdraw abangke longlelang, a-cheque abang long-etlo. Cheque ke bank along submit. Laso ke. O, nelitum chingvailo, la group pen isi akam klem nang pusi nelitum abang chingvailo he, lasi longhong sitame chonampo, lasi pangrengji pusi nelitum kematha la group pen an he. Nanglitum sorkar pen? Laso self help group pen nelitum longdunlo, 25,000 ta longdunlo, lapen ta nelitum akam klem-ilo, longhong si laso ta nelitum kenamsi kepangreng, lapen ta ali longponlo he, chojor longlo, asap sove sitame nelitum la-an group pen asap sap sitame avarsai ali cholongponlo. 19 si nelitum kekhuli laso a-self help group. La nelitum ke la monthly ilitum ke la 100 chirungpo, lapusi interest chopiponpo, lapu pensi ilitum abangke a-monthly tin chirungpo, lasi asap sove sitame pelo interest kechopi titi nelitum he. Self help group pen pin. O, ilitum jodi la sir atum nangchinghonponver pulote kevang selang sitame ilitum oiphing sitame khuliji pusi nelitum ning kehang la group pen an he. Chingvai lalo, oiphing sitame chokhuli nang pu ilitum chingvai dolo he. Ke la lakh. La-an le lang 25,000 longponlo. Anke non la Lakhpati Baideo a-cheque abang longdunlo, la-an chot lang. Oh, nang. Toi adhek atum long do, adhek atum longle ladak ta he. Adhek atum aphan abangke longlo, achiklo jon vang longdun dunlo ta adhek atum abangke kelongle dolang. Ke la nang. Oh, do, lo, nang do, do. Do-et di. Adhek atum abangke nonsi ke-fill up dunlang he. Kelongle ta dolang ta kelong ke-ong si kedolo he. Ke nangli. Oh, lasi sorkar aphan choningri ingtunglo, la kelongle an atum aphan ta pilap te pusi nelitum pen ning choningri dun kangtung athe sarpimar atum ke thang keklem avarsai kavepin mati di, lasi la-an vet sitame longlap pulote ison bang akam vangpo pusi neli abang neli ahin pen kematha do, lasi un an ke nangbor-i pitha puji pu meeting aphan palonglapji aphan. আমাৰ অবে কিমি self help গ্ৰুপৰ পৰা আপোনালোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমি ইয়াত আপোনালোকক মতাৰ কাৰণ এয়াই যে কিবা ছাৰ কাৰণে আমি লাখপতি কিবা চেকটো পোৱাৰ বাবে ছাৰহঁতৰ কাৰণে ইয়াত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিম বুলি আপোনালোকক মাতিছিলোঁ। প্ৰথমতে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰ, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ, লগতে ডক্টৰ নোমল মমিন ছাৰ আৰু সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰ, লগতে আমাৰ চেয়াৰমেন চাৰিলি বে ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ এইসকলৰ আশীৰ্বাদতে আমি কিবা লাখপতি বাইদেউ চেকটো গ্ৰহণ কৰিব পাৰিছোঁ। আমাৰ 10জন আছিলে, নজনে পাইছোঁ বাৰু। চৰকাৰৰ সহায়টো? চৰকাৰৰ সহায়, এয়া বাইদেউ কৈছে কিবা 25,000 চেকটো পাইছোঁ আৰু এতিয়া লাখপতি বাইদেউ চেকটো পাইছোঁ। গতিকে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বৰ্তমানলৈকে ইমানেই পাইছোঁ, আগবাঢ়িছোঁ আৰু। পাইছে ন? অঁ, আমি গোটেই গ্ৰুপ মিলি ভাবিছোঁ গাহৰি পুহিম বুলি ভাবিছোঁ। গাহৰি আৰু বেলেগ? পাছত ভাবি যাম। আৰু ঘৰৰ পৰা আশীৰ্বাদত পালে আকৌ আগুৱাই যাম। পইচা? নাই, এতিয়ালৈকে কৰা নাই। চেকবুকটো আজি জমা দিব? জমা দিব দে।